Tangka longdun pro chinilo bo. Thang gari lo ko alam cholo lahai atum ta kipu ke tangka long meeting nangdun rinti non pupo. Meeting dunpo bus alo jethap dunde de konat tangka lang ma sangpher pen noklang na ron chompo lan melu. Anta meeting kedodun nangji ke ani kangthim bo dak ke an kangchiring turiget edi ik-et ho mo hem nangkele ke. Lahelo neke meeting dun seler adi ke di medak lo. Penap ke lason silo ta ho kipu rinti leader atum. Inut pen pharo pho pho thong kironi chinilo bo. Thang ya ta dunde lo ko neke tangka panchu lo ke pathe se pathe the neke non ephrang ke. Kedamtang an ke phodun ong si lang-no dak lo. Poisa nangpipo, po dunpo longdedet. Non ke suri le nangpi ta, pharo le nangpi ta. Dunsi dundelo neke meeting pu-at ke chinilo bo. Lason ke chokche le ko abang ke, non ahut ke meeting dunde te ajat atilu kereng saba kerap ta longdundelo chinilo bo. Lahelo meeting dunver nangji pu adim ke ladak do. Ajat seta he ko meeting abang ke dun selet tanglo neke. Seta ba Delhi brang pade dun ingtung. Athema lake jangthu thaidun longlok po hem chevang jui ta ning hanglo ko. Ha meeting dunle ning hanglo ko. Koryang le chetong damrong ta ning hanglo mati ko jangthu kedolo mati ko. Labang pute dun ingtung lason le nangli ponang hane ba Delhi arni le dei.